Debbarma. Thik de? Bikas Debbarma na bini bumung na? Joto saidi mankha. Bo tamoni saka. Chini Bikas Montri. Bo sago Korbugo Tipra Motha. 10 minute bai na 15 minute bai pura zero khainani sago. Bo zero khaitete hingke mani khaimaya ang borok khaiba na. Nini kendro bo boroni BJP sorkar, Tripura rajyo bo BJP sorkar. 10 minute se naiya le. Kokno hai tasa thwng bo. Chwng tabuk tai chini oro besi somoi kwrwi. Chini oro soro election wngnani total chini oro der mas tongkhu. Der mas ni bisingo soba 10 minute ni bisingo clear khai, Tipra Motha de khai na BJP de khai, chwng phunuknai chwng der mas ni pore khe chwng chini Tiprasa, chini dophano chwng mwthangna bagwi hinkhe chwng bono zero khe khaina chini BJP IPFT no chwng. Thanai o tin sapta ni age borok IPFT rok joint program khlaio borok. Aphuru bo chini Jenta panchayat o chwng pho, chwng chini je khutung phaimani, abono chwng distribute khaina naimani. Chini joining program se kwrwi. Chwng joto arrange khlaijak. Hinkhe borok khe sago IPFT rok tamoni sa. Chini meeting o je phainai rok riganai mannai. Chini meeting o phaiya hwnkhe riganai maya. Hai khe saka borok. Aphuru khe chwngbo tamo khlaikha. Ang saka aphuru chini Jenta panchayat o chini MLA bo tongo hwnkhe chwng aro program khaikha awareness, chini oro CPM bo nangya, BJP bo nangya, chwng party bai kunu chwng obo party political bai chwng kunu chwng naiya. Chini oro je kunu Tiprasa hwnkhe hinkhe se chini je Jenta panchayat o je card holder tongmani, job card holder tongmani, je kunu party khaitwng bo chini meeting o phaikha hwnkhe chwng par he chwng CPM, BJP, Congress ni chwng saiya, chwng joto chini Tiprasa hwnkhe chwng khutung rwnai hinwi chwng 650 jonano chwng aphuru 650 poribarno chwng khutung rwi rwkha takhurok. Hingke abo khe borok khe sudu jati saijak. Mairok maisang saima hai khe sayo borok hingke IPFT BJP ni khe system khe hai. Hingke Tiprasa te chwng pho Tiprasa, borok pho Tiprasa. Hingke nwng rwna khe bebak no rwdi ta. Hingke borok khe saijak. Chwng omte hingke party no chwng naimiya. Ang le clear oro sai rwgo. Borok IPFT BJP borok kwrwi. Kwrwini karne borok hai khe khaiwi kisa kisa manwi rwgwi kuthumwi de borok party program de chalokmano hwnwi borok samani, phiyaba borok khaimaya. Borok pura phan bai thangkha BJP IPFT, phan bai thangkha borok takhurok bukhurok. Norok ang sanai je tabuk chini 2025 tak bai thangkha. Hai diba na? Tabuk bosor kwtal. Tabuk se April mas ni pore hinkhe, ta chini 12 mas hinkhe anaros bwthai bo thai tongo tabuk. Hai diba na? Tei watwi ni season o khe chini anaros taibo kwtal kwtal khe thai phainai kha. Aboni bagwi message rwnai norokno, tabuk chwng 2026 tini bai hinkhe 2 mas running painai kha. 2 mas paimani pore tai der mas hwnkhe chwng chini Tipra Motha 2026 o chwng je khai phano chini hani bubagrano chwng joto Tiprasa thansa khaiwi chwng ADC bo kwplai khe phano chini Korbuk division o. Norok ta wanadi, BJP, IPFT, kuno phano khlaimaya borok, jaga jaga borok andolon khai tongo, kuno phano borok protishuti rimani kwrwi, protishuti rimani khe nono mono rwnai, mono rwnai, mono rwnai sago, kaisa phano borok success khlaiya. Norok thanai nukha na je 2018 o BJP phaimani Tripura rajyo o. Miss call rwkha khe chakri mannai phu, umma, bapre. Wanai thangkha, miss call rwkhe chakri mannai phu. Oro tabuk koi jona BA MA college porijak tong khna, chini chwrai rok, chini Tiprasa rok. Hai diba na, hinkhe chwng lekha se pori nangya le, miss call thek rwdi, hinkhe chakri se mankha phu. Bwswk dala khe saka naigini borok aswk jora chwngno hoirani khaio. Chini Tiprasa, chwng Bikas Montri bo hwnwi chini Korbuk, Nutun Bazar Malbasa bo Tipra Motha chwng BJP no phungnai phungnai se. Hai diba na, aphuru chwng BJP IPFT no chwng tamo khainai, Korbok sub division chwng meeting khlailiya borokno. Meeting se khlailiya chwng IPFT BJP no hai se. Challenge khe challenge khlainai. Chwng tabuk chwngno satokwi tongjakmani chini naharmung khe kaisa si. Chini bubagra chwng naharo. Chini bubagra chwng naharo. Joto saimano chwng thansano chwng nai tongo. Hai diba na? Chwng joto saimano chini bubagra chwng logi rwnai. Chini Tiprasa joto hamjak chini bubagrano. Hwnkhe